Wel, mae y diwrnod y diwethaf yma wedi bod yn sialens aruthrol i fi o ran bod yn dyn busnes. Mae wedi bod yn brofiad erchyll siarad gyda'r staff. Dwi'n falch bod gyda fi staff anhygoel sydd wedi deall y sefyllfa wrth gwrs. Mae hwnna'n meddwl bod dwi wedi cael y sgwrs gyda nhw o ran dod â'i oriau lawr, ond eto siarad gyda nhw fel oedolion. Dim nhw'n blant i fi, so mae rhaid fi siarad gyda nhw fel oedolion, ond wrth gwrs holi iddyn nhw beth yw'r nifer oriau sydd angen arno nhw i weithio. Fel ni wedi clywed dros y 24 awr diwetha, wel fydd na ddim bwyta na cinema na ddim byd a tafarn i fynd i, felly fydd pawb yn gallu byw ar llai o arian dros y misoedd nesaf. O glywed heddi byth nath y cynghellor ddod mas heddi, wel oedd y gyllideb wythnos diwetha yn mynd i fod yn help, ond wrth gwrs oedd e'n mynd i fod yn ddim byd i ni o ran perchnogion busnes yng Nghymru. Bydde hwnna wedi mynd o fewn diwrnod fi'n credu, beth o'n nhw yn cynnig. Ond beth sydd wedi dod heddi, gobeithio bod fi heb cam ddeall, ond mae'n edrych fel bod yr grant yma wedi cael ei rhoi fyny i beth oedd wedi cael ei gynnig wythnos diwetha. Gobeithio daeth hwnna mewn ar, gobeithio dros biliwn i ni yng Nghymru o ran busnesau. Diolch i nhw am hynny, gweud y gwir, ond wrth gwrs ni'n poeni hefyd ar pryd mae'r arian am ni gyrraedd yng Nghymru. Oedd y gyllideb bron i wythnos yn ôl, a heddi wnaethon ni glywed, dim Mawrth heddi, glywon ni bod yr arian a faint o'n ni'n cael. 200 miliwn oedd i fod bore yma, ond mae hwnna wrth gwrs yn mynd i wedi cael ei edrych arno. A wedyn mae hwnna yn mynd i helpu ni. Mae'r busnesau sydd gyda fi yn y sectorau, dyn ni'n sôn amdano, twristiaeth, ar yr ochr retail a ochr dwi'n rhan o fwyty hefyd. So o ran cwmni siop y pethau, wel, dwi'n wrth gwrs yn poeni amdano fydd rhai ni falle cael drwsau yn y diwrnodau nesaf. Dim achos bod y staff yn poeni, ond wrth gwrs bod dyna beth fydd rhaid i bawb wneud gyda'i busnesau. Fydd ni fod wneud yr social distancing ma, so mae hwnna'n rhywbeth fydd rhaid ni wneud, ond eto falle fydd rhaid ni feddwl mae rhaid ni wthio y wefan, siopypethau.cymru gyda ni, so mae hwnna'n rhywbeth falle wneud helpu ni, falle wneud helpu fi dalu y staff sydd gen i. Ond eto mae beth sydd wedi dod o'r Llywodraeth yn mynd i roi helpu hynny. Os fydd rhaid cael benthyciad, wel, dwi'n berson eitha positif o ran busnes fel arfer, so os yna benthyciad yw wel, benthyciad fydd rhaid e fod. Y peth pwysicau yw i gadw'r staff, a'r ffordd gorau fi'n credu, dyma beth maen nhw wedi wneud, Llywodraeth, maen nhw wedi sicrhau bod y busnesau'n llwyddo. Mae'n well bod y busnes yn llwyddo na bod yr ochr yr benefits yn goddau. So, dwi adfer y foment gyda pobl bach sydd wedi bod yn peswch, a mae hwn yn mynd i fod yn rhywbeth dwi yn rhywun sydd wedi cael pneumonia o'r blaen. Wedodd y doctor wrtho fi blynyddoedd yn ôl bod 1.5 ysgyfaint yn gweithio da fi'n iawn, so mae werth i fi falle cadw mas o y dre, cadw mas o weld pobl am 12 wythnos nawr. Mae hwnna'n rhywbeth
anodd fel rhywun sydd yn trio a ceisio safio 5 busnes dwi'n rhan o. Mae teithiau Cambria gyda fi, Cambria to sydd yn dod â bobl mewn i Gymru. Mae hwnna yn fusnes mae Cambria DMC hefyd yn rhan o hwnnw. Cambria DMC, y DMC Destination Management Company, wel, mae hwnna'n rhywbeth oeddwn ni'n rhagweld bydde mwy na thebyg bydde ni'n gwneud trosiant o dros filiwn o bunnau eleni. O hwnna'n edrych o llai na 200,000 os hynny. Os yw pethau'n mynd trwy'r haf, falle llai na 100,000. Mae fe am adeg anodd. Mae fe'n adeg i ni boeni. Mae fe'n adeg dwi'n poeni am y to wrth dros y mhen i fan hyn, ond hefyd, beth wyt ti'n gwneud? Cyrraedd canol am beth. Ie? Fi rai ni poeni am bethau'n bersonol, ond dwi hefyd yn poeni am y staff. Mae hwnna, fel o'n i'n gweud, mae hwnna'n rhywbeth mae y Llywodraeth yn edrych arno. Ffaith, gael hwn hyn nawr. Gael hwn. Wylwch chi ddau fyna. Wel, ie, mae 2 funud rhwng y ddau. So, wrth gwrs, mae'r teulu yn priority, ond wrth gwrs, fel o'n i'n gweud, mae'n rhaid edrych ar ôl y staff. Mae'r Llywodraeth yn neud y peth iawn. Maen nhw'n rhoi arian i'r busnesau mwyn talu'r staff. Nawr, gobeithio fi gyda fi y gwaith i'r hoed i'r staff, ond fi rai fi falle meddwl tu allan i'r bocs. Falle fi rai meddwl tipyn bach ymlaen o ran y busnesau, busnes teithiau Cambria, o ran y busnes iddo mewn. Wel, falle fi rai ni dechrau meddwl nawr, wel, sy'n byd yn mynd i ddod mewn leni. Bydd popeth blwyddyn nesaf. Teithiau Tango, cwmni sydd yn arbenigo yn danfon teithiau i America Ladin. Mae hwnna eto yn broblem enfawr gan bod yr ariannyn, wrth gwrs, fel y byd wedi cael ei drysau. Mae hwnna yn beth anodd i ni fel busnes sydd wedi bod yn llafu'r cariad mewn ffordd. Mae'r wraig yn dod o'r ariannyn. Oedd hi'n bar gyfreithraig yn yr ariannyn a methu gweithio fel bar gyfreithraig. Felly teithiau Tango oedd y busnes daethon ni fyny gyda'n gilydd 12 mlynedd yn ôl i fel bod hi'n cadw cysylltiad gyda'i gwlad. Mae pob taith oedd gyda ni mynd eleni wedi cael ei ganslo. Wrth gwrs, dyn ni ddim yn gwybod, fi wedi clywed pethau erchill fel falle llew hwn fy mlaen am flwyddyn a hanner. Nawr, sut mae busnes yn gallu goddau gyda hynny? Fydde'n llawer hawsach gweud hwyl fawr, ond dwi ddim yn berson i ddweud hwyl fawr, dwi'n berson i ymladd. Ond just dim dros fi, wrth gwrs. Os fydden ni'n ymladd dros fy hun, wel, fydden ni'n erbyn hyn lle'n gyrru rown Aberystwyth mewn Ferrari, so dwi ddim yn un i edrych ar pethau fel ni. Dwi'n ail fuddsoddi yr arian, a tipyn o'r arian dyn ni'n neud nôl mewn i'r busnesau, mwyn edrych a tyfu y busnes, wrth gwrs, ond eto dyn ni'n helpu'r economi lleol, dyn ni'n rhoi arian mewn i'r economi lleol, a o ran y busnes twristiaeth sydd gen i, yr teithiau Cambria, teithiau Tango, dwi'n cyflogi 8 o bobl. Mae hwnna yn payroll anferth. Aw, ie! Mae hwnna yn payroll anferth.
dyn ni wrth gwrs eisiau cynnal y bobl dyn ni yn cyflogi a wedi cyflogi. Beth yw pwynt cael gwared nhw os yna mewn 4-5 mis fydd angen nhw. Neu fydd rhai fi ail hyfforddi. Does dim pwynt neu hynny. Mae nhw'n fusnesau eitha cymleth o ran adnabod a pwy a wyr, felly fydd rhywun wedi penderfynu fydd nhw'n wedi symud ymlaen i rhywbeth arall, ond eto, fa fydd ddim byd arall fydd e. So mae hwnna'n rhywbeth fydd rhaid ni feddwl beth ni'n mynd i wneud. Ond eto, cynnal y busnes, cadw'r staff, a hwnna yw'r peth bwysicau i fi. Dwi am i Gymru llwyddo, dwi mewn busnesau sydd yn dod a lot o bobl mewn i Gymru. Ac eto, dwi ddim jyst yn cynnal a talu y gwestau, y cwmnioedd busnes, y tywyswyr, y bwytau. Mae bobl yn dod i'r wlad a maen nhw'n gwario yr arian, maen nhw'n gwario tipyn yn ddyddiol. Maen nhw'n dod o Gogledd America, Canada, a tipyn o'n nhw gyda tipyn o arian. So wrth gwrs maen nhw'n dod a maen nhw'n prynu, a maen nhw'n prynu a roed arian mewn i'r busnesau lleol sydd yn cadw'r rheini ar agor. Dyw hwnna ddim yn beth haws i feddwl fydd hwnna ddim yn digwydd, ond eto fydd popeth ar gais, so fydd ddim does neb yn mynd i ddod mewn i'r wlad beth bynnag. So mae rhaid cynnal rhywbeth, mae fe'n edrych felly yn rhywbeth i dal i bobl i wneud gwaith sydd ddim yna, ond eto mae rhaid ni feddwl, mae rhaid talu'r staff yma. Mae rhaid, os dim pwynt iddyn nhw ar y system benefits, os dim pwynt o gwbl yn ei hynny. Felly, croesi bysedd fydd yr arian yma sydd yn cael ei addo, yn dod. Ti'n ei Papi, yn gyntaf fi eisiau rhoi y charger yn fy tablet ac y controls PlayStation i chwarae Sonic Free. Sonic, fyddwn ni'n chwarae Sonic wedyn, ie? Ond mae'r papi'n siarad nawr, ie? Okay, a wedyn rhoi charger yn Control PlayStation, ie? Ie, a wedyn fi'n gallu chwarae Sonic Free. Sonic Free, oce, iawn. Ond fydd rhaid ti fynd i weld fi yna fydd e? Gyda wan. So, dod ar arian mewn i'r gymuned, a gobeithio fydd yr arian yma sy'n dod o'r Llywodraeth, wrth gwrs, yn rhywbeth fydd yn helpu ni'n hir dymor. Fydd yn rhywbeth eto, da ni fel pobl busnes, mae hwn diw'r grant, mae'r pethau ddim yn mynd i helpu ni am amser hir. Diw cael y relief ar y treth, diw hwnna ddim yn helpu, ond o ran y cynllun mawr wedwch, ond mae fe gyd yn mynd i fod o fydd i ni. So fydd rhaid i ni fel pobl busnes eto gobeithio, wel, sydd yn peth braf o glywed, fydd ddim rhaid fi rhoi y to sydd wrth ben fy nheulu fel garanti. Bydd y Llywodraeth yn neud hynny, so mae hwnna'n rhywbeth positif, ond dwi eisiau dangos y ffydd maen nhw fel Llywodraeth. Dyn nhw ddim yn wleidyddion i fi yn San Steffan, ond os yw hwnna'n dod trwyddo i Gaerdydd a bod ni'n cael beth sy'n deg i ni fel Cymru, wel mae hwnna yn rhywbeth dwi'n ddiolchgar iawn i Llundain, a dwi'n mynd aml iawn bod fi'n gweud diolch i Llundain. So mae rhaid ni edrych arno fe fel peth positif. Dwi'n mynd i ddangos, fel o'n i'n gweud, dwi'n mynd i ddangos y ffydd mae'r Llywodraeth yn rhoi yno ni fel bobl busnes, a wneud yn ngorau i dalu beth bynnag, a pob ceiniog maen nhw'n rhoi i fi fel dyn busnes nôl. A na'r unig beth lle i wneud fel dyn busnes, ond eto mae fe'n bwysig i ni gyd feddwl am
ni fel pobl busnes, a mae rhaid i'r bobl sy'n cael eu cyflogi hefyd i feddwl amdano ni. Mae rhaid nhw edrych ar y ffaith dyn ni ddim yn holi i chi fynd lawr eich oriau ar bwrpas. Dyw hwnna ddim yn rhywbeth dyn ni moyn wneud. Dyn ni'n trio wrth gwrs meddwl am a dwi'n holi'r staff i feddwl eto nôl i'r cychwyn a gweud beth sydd angen arno i fyw. Mae hwnna'n bwysig a mae hwnna'n mynd i helpu ni fel bobl busnes. Does dim teithiau i weithio arno gyda teithiau camera. Bydd rhai fi fi'n rhan o bwyty byrgyr gyda 4 o fechgyn eraill yn Aberystwyth. A fydd neb yn dod trwy dros y byrgyr, ond eto fydd rhaid ni feddwl falle. Bydd rhaid ni eto feddwl tu mas y bocs a ddim ond bod ni chef sydd yn gallu coginio bod e'n iach, neu hi. Bod ni yn cludo bwyd i drysio bawb. Falle fydd bwyty ddim just burgers yn fuan gyda ni o ran hynny. Mae cegin gyda ni, cegin glân, newydd, clud. Byddwn ni'n gallu creu bwyd. Byddwn ni'n gallu helpu i gynnal y gymuned. Ond eto, fydd rhaid ni wrth gwrs, byddwn ni'n codi tal. Byddwn ni'n codi am hynny, ond wrth gwrs mae rhaid ni eto fel busnes feddwl am beth sy'n mynd i ddigwydd 4, 5, 6 mis lawr y lein, neu bellach, pwy a wyr. Felly, dyna fe fi wedi bod yn meddwl am, y diwrnod yma. Fydden ni fel arfer falle ar 17 o fis Mawrth yn cael peint o Guinness heno, ond yn anffodus mae rhaid ni feddwl am beth dyn ni'n mynd i wneud a sut dyn ni'n mynd i ddod trwyddo hyn gyda'n gilydd. A mae hwnna'n rhywbeth fi'n credu sydd yn mynd i ddod mas o hyn. Mae rhaid ni feddwl am hyn gyda'n gilydd. Falle wneith ni gyd fod yn tipyn agosach na beth ni wedi bod dros y blynyddoedd diwetha a diolch i hynny. Ond wrth gwrs, o ddim un o'n ni eisiau y peth erchyll yma sydd yn gwynebu ni i fod yn rhywbeth oedd yn neud hynny. Mae lot o bobl yn mynd i golli pobl maen nhw yn meddwl amdano, yn caru, sy'n byw ar y foment gyda nhw yn ei wrth ei ochr. Am fod nhw'n weld yn hollol iach a dyn ni'n gwybod mewn mis na 2 beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae rhaid ni o ran yr ochr gwyddonol. Credwch chi neu beth, mae da fi gefndir gwyddonol. Dwi wedi gweithio tan 2015 yn labordy biochemistry yn Bronglais. A beth maen nhw'n sôn am y clefyd yma. Dwi'n deall tipyn o beth maen nhw wedi bod yn neud, ond eto mae lot o bethau dwi wedi anghytuno gyda'r Llywodraeth beth maen nhw wedi bod yn neud. Dwi'n deall bod rhaid cadw'r NHS i fynd, ond eto dwi o farn o'r cychwyn mae'r plant yma yn vessels, fel maen nhw'n gweud yn y term virology. So, maen nhw'n ffordd o symud rhywbeth o un lle i'r llall a bod chi'n gwybod bod nhw'n neud e. So, mae rhaid dod ar profion nôl mewn. Yn fy marn i, mae rhaid wneud hwnna, mae rhaid dod â hwnna lan, ond mae rhaid eto feddwl amdano profion i'r bobl sydd dwi yma, dwi'n wedi hunan ynysu a dwi wedi bod yn peswch a mae'r plant wedi bod yn peswch a pwy a wyr os dwi wedi cael e, pwy a wyr dyna beth oedd arnau, da fi ddim syniad. So, beth dwi'n poeni amdano yw amser dwi'n agor y drws mewn 12 wythnos a rhedeg mas i'r cae a neidio fel oen bach. Bod dwi'n mynd i helpu bethau, achos dwi'n mynd gwybod os dwi wedi gael e, dwi'n mynd gwybod os dwi'n mynd i gael e ar ôl gadael. So fi rhaid meddwl am,
Mae'r ochr yr virology yma, yr ochr microbioleg a'r biochemeg, ond wrth gwrs ochr immunology yw'r ochr dwi'n siarad amdano. Mae'n rhaid edrych ar y serology fel maen nhw'n gweud, mae'n rhaid edrych ar antigens maen nhw'n galw e. So mae'n rhaid edrych ar, fi rhaid profi gwad fi, cymeryd yng ngwad i a edrych i weld os dwi wedi cael e. Os dwi wedi cael e, dwi'n saff i fe mas i helpu'r gymuned. Dwi'n saff i fe mas i glido bwyd i bobl sydd angen e. Dwi hwnna ddim yn rhywbeth, hwnna rhywbeth fydda i'r cyntaf i wneud. Ond eto, dwi ddim am wneud e os dwi'n rhoi iechyd pobl, iechyd fi wrth gwrs, iechyd yn heili, ond wrth gwrs iechyd y bobl sydd yn fregus iawn adeg hyn yn rhan o fe. So mae'r rhaid, a fi'n credu fydd hwnnw'n tipyn mwy syml na wneud, tipyn mwy syml na wneud y feirws. Profi y bobl sydd yn, os oes ffordd o wneud e dim gwaed, wel arbennig. Bydd rhaid ni edrych mewn i hynny os oes ffordd o cymeryd swab a danfon ei labordy. Wel, gallai hwnnw, dyn ni gyd yn gallu ffeindio mas os ni'n perthyn i rywun ar draws y byd dyddi yma. So, gallai rhywbeth glanio trwy'r drws mewn 6 wythnos sydd wedi cael ei greu achos y problem hyn. A bod ni'n postio fe nôl. Os gallai fe mas i postio fe wrth gwrs. Ond falle fi'r rhaid bod rhywbeth fel yna'n digwydd. Fi'r rhaid bod ni gyd yn gwybod os ni wedi cael ei beidio. Fi'r rhaid bod ni'n gyd os ni yn peswch i fe na beth sydd arno ni. Mae hwnna'n i fi yn holl bwysig. Mae hwnna'n rhywbeth achos dyn ni, beth dwi'n ddeall o hyn i gyd. Fel o'n i'n gweud am danfon agor y drws a neidio ar draws y cae. Wel, gallai hwnna achosi spaic arall a spaic gwaith na beth ni wedi cael yn barod. So dyn ni'n mysig gweld hwn eto, ydyn ni. So mae hwnna'n rhywbeth, os fydd rhaid fi wneud prawf yn nghartre, neu mynd i ble bynnag o dan glo, neu yn y car gyda'r teulu a bod bobl yn cwrdd â fi mewn masks, a mae hwnna'n iawn da fi, neu bod rhywun yn dod i'r drws mewn masg, mae hwnna'n iawn da fi. Neu mewn siwt hazmat neu beth bynnag i nhw. Mae'r rhaid wneud e, yn fy marn ni. Mae'r rhaid wneud e, felly yna beth yw swydd lot o bobl dros yr misoedd nesaf, gobeithio ddim blynyddoedd. Ond eto mae'r rhaid ni wneud yn siŵr bod ni byth yn gweld hwn eto. Mae hwn yn y peth mwyaf pwysig erioed. Dyn ni'n mynd i fynd trwyddo bron uffern o'n hyn, a mae fe'n holl bwysig bod hwn a bod ni ddim yn gweld dim byd o tebyg yn fy oes i a'n oes o'n mhlant i a pwy bynnag eto. Mae hwnna i fi un o'r pethau mwyaf gall dod mas o hyn. So, wel, dyna ni. Sim lot mwy lle weid. Dwi wedi yn credu gweud y cyfan o ran sut dwi'n teimlo, o ran busnesau, o ran y gymuned, o ran y bobl, o ran yr ochr y feirws hefyd. So, fe siaradwn ni eto. Hwyl, tara.